большой любовью и трепетом к родному языку, патриотично и как никогда празднично. В Крымском инженерно-педагогическом университете имени Фивдии Якубова прошла Олимпиада по крымско-татарскому языку. В этом году она стала юбилейной, 15-й. Торжественное открытие Олимпиады сопровождалось концертной программой. Для гостей выступили студенты университета. Участников поздравил и «Золотой голос Крыма» Ситабла Меметов. На Олимпиаду съехались учащиеся 9, 10 и 11 классов со всего полуострова, а также студенты институтов и колледжей. Среди участников и преподаватели различных факультетов Крымского инженерно-педагогического университета. Крым-татар тілі университетімізде мұтлақа оқылмасы, öğrenilmesi мұтлақа шарт olған тілдер сырасына кіре. Бұл мен білесем екене университет Крымда ve bizim rehberlerimiz bu tilimizin inkişafına büyük emniyet verirler. Emniyeti çok büyüktür. Yani Kırım'da Kırım-tatar tili yaşay, Kırım'da Kırım-tatar tili яңғырай, Kırım'da Kırım-tatar tili inkişaf ете. Участники расходятся по аудиториям. Начинается самая волнительная часть – выполнить непростые задания Олимпиады. Бірінші қысымында тестлер yazalар. Тестлер мектеп программасының черчевесінде тізілген 9-шы сыныфқа қадар. Çünkü 10-шы, 11-шы сыныфларда Крым-татар тілі ve Крым-татар edebiyatı öğrenilmiyor. Testlerde çok sorular Крым-татар тілінде, ama geçen senenin bu senede, bu 2 yıl devamında bizde edebiyattan da 10 sualga yakın test кірсетті. Екінші қысым бұл диктант olacak. Участники с большим энтузиазмом и интересом выполняли задания. Мен бұл Олимпиадада иштирак етем, çünkü мен өз тілімні пек sevем ve elbette өз тіліммен ғұрырланам. Тілім мен үшін büyük rolünü менің өмірімде ойнайды. Мен burada отырам ve мен үшін бұл ғалебе. Мен келдім қала медреседен. Иншалла балар көрер насыл güzeldir өзінің ана тілін білмеге, аналар насыл керек өз ана тілін білмеге. Eski Kırım Ahmetхан Sultan adında mektepten geldim. Men bilesem bu Olimpiada nimeti bek büyüktür. Çünkü tuğan tilimizni inkişaf etmege, öz dilber, ayenkli tilimizge sevgi aşılamaga ve talebelerimizin bu seviyede östürmege bizler için bu büyük bir iştir. Olimpiadanın geçirgen teşkilatçılarga, bu üniversitede çalışan insanlarga hepsine büyükten büyük teşekkürler айтмага isteyim. В этом году в Олимпиаде приняли участие 200 человек. Для организаторов это большая радость. Yıl-yıldan Олимпиаданың iştirakçılarının sayısı çoğlaşa. Mına keçken yılı eğer kıyas etsek, keçken yılının mektep talebelerinden bir 100'ge yakın adam iştirak etti. Bu yıl ise mına şimdi bana haber bergenlerine göre 150'ge yakın. Hatta ki auditoriyalarımızga sığmay, başka fakültetlerden auditoriyalar soramaga mecbur olduk. Pek kuvvanam. Результаты Олимпиады станут известны 29 марта. Победители будут награждены грамотами и подарками.